يا رب صل على حبيبك المصطفى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadinil mukhtar wa alihil adhar wa ashabihil akhyar adada ni'amillahi wa ifdalih wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Wa qala aydan wa innaka la'ala khuluqin 'adzim. Wa qala nabiyyuna Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wa sallam man awwama maulidi kuntu safi'an lahu yawmal qiyamah. Wa qala aydan innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Wa qala al-imam Hasan Basri waddadtu law kana li mislu jabali uhudin min jahabin la anfaqtuhu li qiraati maulidir rasul sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hadratul Mukarram yang sangat saya hormatin, saya muliakan, Habibunal Mahbub Ad-Da'i ilallah Al-Habib Idrus Al-Abbas beserta keluarga dan jamaah Dodong Petong. Jamaah Habib Idrus itu namanya jamaahnya Dodong Petong. Sangat saya hormatin Ketua Panitia Maulid yaitu Kang Wawan beserta reng-rengan. Apa itu reng-rengan? Kan ada reng-rengan tahu, ada reng-rengan tempe. Itu adalah gorengan. Sangat saya hormatin Ketua Dekem PDKM Masjid Jami Al-Jariyah Al-Ustadz Hardi Badot. Ada badotnya. Sangat saya hormati
Ketua Majelis Ulama Indonesia Lurahan Karangpawitan Al-Ustaz Karyadi SPDI. SPDI adalah titel Ketua MUI kita. Kalau titel saya adalah MMSD, kepanjangan daripada mantu mantan supir tronton. Kalau kita bicara titel, semuanya laki-laki pastilah punya titel. Sebab kalau enggak punya titel, saya yakin mual bakalan laku ke perempuan. Senajan ganteng rupawan, senajan kaya, sebab kagak punya titel. Sebab titel itu adalah titik ngaganteng. Sangat saya hormati Ketua NU atau dapat titel atau Ranting Karangpawitan Al-Ustaz Otong Mulyadi. Sangat saya hormatin kesepuhan Kampung Kepuh, yaitu Bapak Sapri. Yang sangat saya hormatin Bapak Haji Deden. Yang sangat saya hormatin, saya mau ceramah, udah baca ini doang. Yang sangat saya hormatin, ntar kagak kesebut, tinggal ngacung telunjuknya, Al-Ustaz Arifin, pengasuh Pondok Pesantren Al-Jariyah. Sangat saya hormatin, kuat jam 2 masih beginian. Al-Ustaz Dinding, sangat saya hormatin. Al-Ustaz Hamzah, sangat saya hormatin. Perasaan teh kayak mutahdilan ini. Ke Haji Muhammad, sangat saya hormatin. Ini mah panitia ngegawein saya. Sangat saya hormatin Ketua RW 016, yaitu Bapak RW Husni. Sangat saya hormatin Ketua Tatang Taruna Karang Taruna Bina Taruna Kepuh. Yang sangat saya hormatin, buset bener-bener, Lembaga Dakwah TKN Suryalaya. Dan yang sangat saya cintai, santriawan santriawati Pondok Pesantren Al-Jariyah. Kita doakan mudah-mudahan santriawan santriawati Al-Jariyah dijadikan oleh Allah menjadi manusia-manusia yang berguna bagi nusa, bangsa, dan agama. Mumpung lagi bocah kene belajar mah, sebab ada peribahasa mengatakan belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Tapi kalau belajar sesudah dewasa, udah tua bangka, bagai mengukir di atas air. Ketika lagi ngeriung doang ngaji paham, begitu keluar ngebleng lagi. Sebab udah tua mah belelo, saudara. Apa itu belelo? Iya, lidah kagak jelas, lidahnya kaku. Ketika diajarin Fatihah, siratal ladzina sitolal tadina, siratal ladzina malah sitolal tadina. Makanya mumpung lagi bocah kene, ayo belajar yang benar. Dan yang sangat saya hormatin tentunya para bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda-pemudi, hadirin wal hadirat yang sama-sama mengharap rahmat, ridho, dan mengharap syafaatul ujma baginda Rasulullah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Di dalam kesempatan ini
bicara. Kayaknya teh kagak studi banget kalau saya dipanggil ilok atuh. Mohon nanti didengerin dan diamalin. Bebas ngedengerinnya sambil barangkakan pun tidak apa-apa. Saya ini yang ngomong. Saya mau ngomong di situ ngedengerin sambil barangkakan. Syukur alhamdulillah yang bahwasanya pada malam hari ini kita telah dapat berkumpul di halaman masjid yang kita cintai ini. Tujuan kita sama, adalah ta'ziman wa takriman, memperingati daripada dilahirkannya manusia mulia adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah kurang lebih 2 tahun lamanya kita kagak ngadain maulid gara-gara COVID-19 atau virus corona. Saudara, corona mula-mula ada di mana? Katanya mula-mula ada corona itu di Cina, letaknya di kota Wuhan. Belah mana itu belah mana itu kota Wuhan? Hah? Belah mana rawa monyet? Kita berikan apresiasi yang setinggi-tingginya, kita berikan pujian yang setinggi-tingginya terhadap pemerintah kita, baik pusat maupun daerah. Polisi dan tentara bekerja keras bahu-membahu demi rakyat. Alhamdulillah corona bisa teratasi. Alhamdulillah. 3M pada saat muncul corona, kita cuma disuruh 3M saudara, sebagai antisipasi pertama kali muncul corona, penularan corona, antisipasi dianjurkan oleh pemerintah 3M. Kita mah cuma 3M saudara, tapi mantan Menteri Sosial mah 17M. 17M dia itu 17 miliar korupsi. Di saat negara lagi sakit, rakyat lagi menderita, enak-enaknya mantan Menteri Sosial korupsi 17 miliar. Tapi berkat kesigapan KPK, alhamdulillah itu oknum menteri tersebut ditangkap dan dijeblosin ke penjara. Kagak setuju kalau dijeblosin ke penjara. Enak banget, negara lagi sakit dia senang-senang. Jangan dibawa ke penjara orang model begitu mah. Bawa we ke sono no, ke Ragunan ke sono, ke Subang sono no, ke Tanggul Belanakan, jongklok kan empan kan kebaya. Jangan ini bahaya di hidup. Mendingan ke kasihkan itu ayam entok ke santri, kasihkan ke anak yatim, kasihkan ke fakir miskin, kasihkan ke janda-janda jongkok, lebih manfaat. Betul. Entah itu bahaya apa empannya. Empannya para pejabat, oknum pejabat yang korupsi, jongklok-jongklokkan ke kandang bahaya. Rakyat Indonesia wajib nonton, baru mual bakalan ada yang korupsi lagi. Pantasnya saya ceramah begini di sono, di Istana Negara, biar presiden ngedenger yang mulia. Lagian siapa yang mengundang saya ke sono? Mual ada yang ngundang ini. Kalau ada yang ngundang, ya mau bisa balik ke rumah saya. Di Borgol bisa. Saudara, kalau kita bicara corona ini kan penyakit, dan penyakit itu likul lidain dawaun. Setiap penyakit ya pasti ada obatnya. Antisipasinya 3M dan vaksin, kita 3 kali vaksin. Yang terakhir kemarin mudah-mudahan kagak ada lagi booster. Kalau ada lagi ntar antena saudara.
sekalian TV jejel-jejelin. Kalau kita lenyep-lenyepin, apa itu lenyep-lenyepin? Corona ini adalah teguran dari Allah. Kita sering ditegur oleh Allah melalui ayat-ayat Allah. Hanya saja kedangkalan ilmu kita lah yang terbatas, sehingga kita tidak memahami teguran-teguran Allah. Akhirnya alam yang bicara itu adalah teguran dari Allah. Banjir di mana-mana, longsor di mana-mana. Loji kemarin banjir bandang. Tahun 2004 akhir Aceh dilanda bencana gempa yang disertai tsunami pada waktu itu. Tsunami, ada tsunami di sini. Yang kekuatan gempanya 7,5 liter apa berapa kali? Ratusan ribu yang mati. Bayangin itu baru 7,5 liter. Apalagi kalau segantang sudah buras orang Aceh. 2018 Sulawesi, Palu dilanda bencana gempa tsunami. Bahkan ada satu daerah yang namanya Patobo, sampai saat ini belum ketemu itu kampung, dileg-leg bumi, saudara. Itu adalah teguran dari Allah. Karena kita enggak inggeng-inggeng, karena kita enggak eling-eling, akhirnya Allah ngasih teguran sama kita semua melalui wabah penyakit corona. Setelah dikasih corona, saudara, apakah kita semakin dekat kepada Allah? Tentunya bukan semakin dekat, malah semakin jauh, saudara. Buktinya banyak masjid yang digembok, betul. Banyak musola yang dikunci, betul. Banyak pengajian yang dibubar-bubarin, betul. Luar biasa ini corona, teguran dari Allah. Kenapa saya berani bicara begini? Udahan coronanya ke, udah kagak haji lagi. Kalau lagi musim corona mau berani ini saya ngomong begini. Lah kemarin penyakit semodel doang, apa-apa corona, apa-apa corona. Saya punya tetangga habis beranak kesurupan baik katanya corona. Bahkan teman saya bisul ikut meriang ke rumah sakit, kata dokternya corona. Yang tadinya ikut dan ngedadak jak teman saya habis takut dikarantina. Yang namanya orang sakit kan ogohan, kudunya diladenin ya. Ini boro-boro diladenin, ngasih makan dia ala bahkan ngempanin bayar. Bagaimana orang ngebabung pada mati? Entar itu ambulan ngiung mani giung ngedengernya. Kesel aing jadina. Ini adalah teguran dari Allah, saudara. Tapi kita berharap dan kita berharap melalui acara maulid ini negara kita, kampung kita dijaga oleh Allah dari segala macam bencana, musibah dan wabah penyakit. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Di mana datang bulan Rabiul Awal atau yang disebut bulan Mulud. Serentak umat Islam di mana saja berada pada ngadain muludan, tanda cinta ke baginda Rasul. Baik yang ada di Timur Tengah, yang ada di Asia, yang ada di Afrika, Amerika dan Eropa. Eropa, belah mana Eropa? Tapi saudara, ada sebagian umat Islam yang mengatakan bahwa maulid ini adalah bid'ah. Hati-hati, jaga ini kepuh daripada orang yang mempunyai paham anti maulid, anti rajaban, anti tahlilan, anti ziarah kubur, anti kunut. Apa-apa bid'ah. Orang yang mengadakan maulid adalah orang-orang yang sesat. Tentunya kita tidak mau dikatakan sesat. Ulah pada cicing wae lamun dipajarkeun sesat lawan, cek aing lawan. Dipajarkeun sesat ngejedog bae. Lawan. Siapa orang yang bicara demikian bahwa maulid adalah bid'ah? Ini kadang-kadang kita yang salah. Maulid hikman mauwo cuman abring-abringan doang. Apalagi awewe kurang putih. Baju digonta-ganti warna-warni rupa-rupa.
akhirnya malaki nu paru-paru. Tu paru-paru kumaha mikir seragaman pemajikan anak. Pemajikan anak cakakakan wae tuh nanggap kiai. Selaki mah diiti mah ngap gitu. Kok selalu keting kena limbah. Makanya alhamdulillah di kita ada satu wadah, ada Nahdlatul Ulama, satu ormas agama yang mempelopori maulid, rajaban, tahlilan, ziarah kubur. Ormas agama yang membawa paham Ahlus Sunnah wal Jamaah. Saudara, siapa yang mengatakan maulid itu adalah bid'ah, kita kudu tahu apa-apa bid'ah. Kita kudu tahu sebagai perlawanan kita. Orangnya itu ketahuan pakaiannya nih, orang anti maulid mah lamun lalaki pakaiannya celanana kurang bahan, kahandak sieun kacacing keluhur sieun kana geluduk, sarang hidung alabatan pantat monyet, sholat karena 2 minggu geus hidung wae. Apa-apa maulid bid'ah saja, ban bid'ah. Ayo kita bahas apa landasan hukum mereka yang bahwasanya maulid itu dikatakan bid'ah. Kullu bid'atin dolalatun, setiap perkara bid'ah itu adalah sesat. Padahal walaisa kullu bid'atin dolalatan, tidak semuanya yang namanya bid'ah itu sesat. Bid'ah itu ada 2 saudara, ada yang dikategorikan kategori. Apa itu kategori? Itu yang ada di tangkal nangka. Itu adalah gori saudara. Oh, bareng itu. Yang dinamakan bid'ah yang sesat itu adalah aqidatun takholafat aqidat Ibnu Abi Mansur Al-Maturidi wa Abi Musa Al-As'ari. Kudunya dicatat ya sama para santri sebagai bekal perlawanan kita terhadap orang-orang Wahabi. Catat nah. Catat siapa? Apa-apa bid'ah. Mana yang dinamakan bid'ah yang sesat? Jangan dulu bicara bid'ah kalau memang tidak tahu tentang bid'ah. Adu argumen dengan para ulama, para kiai, para ustadz, para habaib. Di sini ada lembaga, ada Majelis Ulama Indonesia. Kunaon Majelis Ulama Indonesia cicing wae lamun jelema Islam mau dipajarkeun bid'ah. Adu argumen jeung MUI, ulah ngejedok wae sia. Di sana di ngomong di tukang bid'ah wae sia bari teu nyaho apa itu namanya bid'ah. Kalau memang tidak tahu cicing. Sebab ajroukum alal fatwa ajroukum alan nas. Siap berani berfatwa maulid itu adalah sesat, berarti siap berani terjun api neraka. Ulah sembarangan siang ngomong maulid itu bid'ah. Makanya para pemuda, para santri yang ada di kampung Kebuh, jaga kampung kita daripada masuknya paham-paham Wahabi. Siap? Siap jaga kampung Kebuh? Siap jaga daripada paham Wahabi? Takbir! Luar biasa. Apa-apa bid'ah yang dikategorikan bid'ah yang sesat itu adalah aqidatun takhalafat aqidat Ibnu Abi Mansur Al-Maturidi wa Abi Musa Al-As'ari. Akidah yang tidak akur, akidah yang tidak sama, akidah yang bertentangan dengan akidah Abi Mansur Al-Maturidi wa Abi Musa Al-As'ari, atau akidah yang bertentangan dengan akidah Ahlus Sunnah wal NU lah yang membawa paham Ahlus Sunnah wal Jamaah di negeri kita tercinta ini. Apa-apa bid'ah. Jadi kalau ada orang dia mengaku beragama Islam, kalau pahamnya tidak sejajar dengan paham Ahlus Sunnah wal Jamaah, maka dia dikatakan sesat. Ahlus Sunnah wal Jamaah saudara, ya asana untuk para ham ya. Ini kan penting.
kumaha rek aya hikmana rek hadirna ge nanya heula kiai na di mana rame apa henteu. Gama kiai kudu rame. Nah yang rame mah topeng mah banjur ka dieu. Kesel aing jadina. Naon yang rame bae. Alhamdulillah ieu panitia ngayakeun maulid. Dengan capek panitia ngadakan maulid. Di dekorna ge luar biasa. Sampai 2 tangga pot eta digantung eta. Tangga pot sangat dibantu ka dieu ieu. Aing karak manggi yang ngadekorna luar biasa ieu. Tapi yang terpenting hikmahnya saudara, Ahlus Sunnah wal Jamaah masalah fikih nginduk kepada 4 imam. Dengekeun jeung budak santri supaya nyaho si budak santri. Catat Ahlus Sunnah wal Jamaah dalam masalah fikih ngiblat kepada 4 imam mujtahid mutlak. Kalau bicara mujtahid mutlak itu ada yang mengatakan 17, tapi semuanya tidak mudawwan. Yang mudawwan itu hanya 4. Jadi yang harus kita ikutin hanya 4 saja. Terserah mau Imam Maliki, mau Imam Hanafi, Imam Syafi'i atau Imam Hambali. Asal jangan yang diikutin Imam S. Arifin atau Imam Samudra tukang ngebom. Masalah akidah saudara, 4 penganut paham ini ngerucut. Ngerucut. Apa itu ngerucut? Ngerucut teh beuteung na nyeri muncrat. Ngerucut kepada 2 imam, Imam Asy'ari dan Imam Maturidi. Jadi bagaimana kalau ada orang mengaku dia beragama Islam tapi akidahnya tidak sama dengan akidah Ahlussunnah wal Jamaah, boro-boro manut kepada 4 imam, 2 imam, Imam Asy'ari dan Imam Maturidi, percaya dia kagak, malah ngahina kepada Imam Asy'ari dan Imam Maturidi, maka dialah dikatakan sesat. Titik. Kita lihat di HP banyak sekali perdebatan antara Ahlus Sunnah wal Jamaah dengan Wahabi. Moal aya titik temuna tuh. Kunaon? Sebab beda paham. Capek-capek orang rek debat jeung jelema model kos kitu. Moal didenge dalil Al-Qur'an, moal didenge dalil hadis, moal didenge apalagi kaul-kaul ulama. Kuduna naon? Anggeus we gelut we geus jeung beureum. Aing teh leulekeun aing mah geus. Kesel aing mah siap udah gelutna. Siap gelut. Siap lawan Wahabi. Takbir. Aing kudu kawal balik wayahna. Aing jadi hayang minum jadina. Aing ngadahar naon tadi ieu. Jadi sewot di dieu ieu. Yang kedua, bid'ah yang kedua itu adalah walaisa kullu bid'atin dhalalatun walaisa kullu bid'atin dhalalatan. Enggak semuanya yang namanya bid'ah itu sesat. Ada lagi namanya bid'atun lughawiyatun atau bid'atun hasanatun. Seperti apa itu? Apa definisinya? Mau nyaho ieu definisi. Sebenarnya aing kitu nyaho ieu budak definisi. Yang dinamakan bid'ah lughawiyah atau bid'ah hasanah kullu ma lam yujad fi zamanir rasul, sesuatu perkara anu di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayeuna kaula rek nanya ieu ka kabehan. Ieu orang dieu kabehan orang kepuh keur zaman Rasul geus aya encan. Atuh encan ayeuna aya berarti urang kabehan ieu dikatakan di ngaranan bid'ah. Budak ieu anu ku aing dicekel ieu naon? Ieu teh mik budak. Lain cau ieu aing ge nyaho. Ieu mik zaman Rasul geus aya encan. Encan. Kiwari aya ieu ngaranna bid'ah. Ieu naon? Salon. Zaman Rasul eueuh, ayeuna aya bid'ah. Speaker tuh zaman Rasul ge eueuh, ayeuna aya berarti bid'ah. Ayeuna perkara bid'ah ieu salon, speaker aja mic. Ayakeun pengajian. Guru urang rek magahan urang. Jamaahna ribuan.
wajib moal paham manehna kaidah usul fikih lil wasail hukmul maqasid in kana maqasidu wajiban wa wasailuhu wajibun. Sekalipun ini perkara bidah, kalau sekira-kira bisa mendukung perkara yang wajib, maka sepekar bisa jadi wajib, maka salon bisa jadi wajib. Sebab ngajinya hukumnya kan gitu. Enak motor zaman Rasul geus aya encan. Beurit aing karek ngalaman. Motor zaman Rasul geus aya encan. Encan kiwari aya eta ngaranna naon? Bid'ah. Mobil zaman Rasul geus aya encan. Encan kiwari aya berarti ngaranna pesawat. Orang dia nyaut ke pesawat. Tuh nu hiber tuh. Eta pesawat zaman Rasul geus aya encan. Encan kiwari aya ngaranna bid'ah. Laju kumaha orang kepo rek umroh rek berangkat haji teu naik motor teu numpak mobil teu naik pesawat kira-kira tepi moal ke Mekah ke Madinah moal bakalan tepi boro-boro tepi Mekah Madinah ampe Cengkareng ge modal jadi tengetan kurang jelema anu sok ngomong-ngomong bae bidah sairupang bener sia bisa nanyalakeun wae batur pikirkan we diri sorangan ulah mikirkan batur naon-naon bid'ah pada kenyataan masih gedong make listrik zaman Rasul eueun nyaon teh sia kan eta bid'ah HP sia manyong-manyong ya HP zaman Rasul eueuh kiwari aya bid'ah kunaon sia make HP TV zaman Rasul eueuh kunaon tanggurak sia boga TV. Jadi lamun siarek berangkat haji ku aing di tengah-tengah kiwarinya ulah naik motor ulah naik mobil seret tak koper di kepung lebaik Allahumma lebaik boro-boro tepi Mekah Madinah sampai Cengkareng modar sih asa hirupang bener na nyalakeun bae batur sia naon-naon bid'ah urang maulid saat ini saudara bukan mengkultuskan Rasulullah, kita maulid juga bukan mendewakan Rasulullah, tapi kita maulid karena semata-mata kita cinta ke baginda Rasulullah. Kurang baca riwayat hidup tadi saudara, sebab opat syarat maulid dengekeun ye syarat maulid eta aya opat ulah ngomong bae bidana hadir heula maulid teh kos kumaha karak sia ngomong yang jadi kesel jadi naon bidah sebab kenapa saudara kurang yang geus dikepung ku paham Wahabi bahkan geus masuk kurikulum itu di pendidikan biasanya nyelesep orang-orang Wahabi nyelesep iya nyelesep biasanya ada di perumahan khawatir manehna malamun ya masjid ya kegiatan manehna sok ngerebut masjid sok ngerebut musola lain saya ngoporan orang dia iya kan masalah akidah Ahlussunnah wal Jamaah urang pengadut paham Ahlussunnah wal Jamaah embung aing dihina betul urang maulid emang aing maulid menta apakah sia teu menta ieu aing maulid kena cinta ke Rasulullah lamun sia teu daek maulid ngecedok apa-apa bid'ah sairupang benerna bari teu nyaho apa sih yang dinamakan bid'ah orang seperti itu maulid teu meunang ziarah kubur teu meunang tahlilan urang mah tahlil ngadoakeun kolot rabbik billi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani di mana letak soleh manehna tarang hideung ngalebatan pantat monyet teu daek ngadoakeun kolot maulid teu meunang rajaban gak boleh tahlilan teu meunang apalagi saudara 17 Agustus manehna geus ngayakeun 17 Agustus bukankah kita sering mendengar masih terngiang di telinga kita ucapan seorang proklamator bangsa yang besar adalah bangsa yang selalu mengingat jasa para pahlawannya
Muasa enak ini kalau bukan jasa para pahlawan. Lamu tedai 17 Agustus yang memperingati 17 pulang ngejedok di Indonesia aja. Pulang mantap di Indonesia ya. Kita maulid mengenang Rasulullah. Kita tahlilan mengenang kolot. 17 Agustus mengenang jasa para luar biasa. Sekarang padilah maulid. Syarat maulid aya 4. Yang pertama ijtima'un nasi, kumpulna manusia. Iya orang manusia apa dedemit ya? Manusia. Nu kedua wa qira'atu ma tayassara minal Qur'ani. Ada pembacaan ayat suci Al-Qur'an dibaca tadi Ustaz Hamzah. Yang ketiga pembacaan sirah nabawiyah. Maulid dipimpin ku Habib Idrus tadi. Ngarana Habib, ngarana maulid tiba. Maulid macam-macam, ayat diba, simtud duror, adailul lami, al-barzanji. Nuka opat syarat maulid itu wal aklu dahar. Dahar eta syarat di dalam maulid. Jadi lamun teu dahar teu sempurna maulidna. Kade dahana panitia doang jeung mubalik deui. Kabehan kudu dahar. Bentet mubalik jadina. Pantesannya mubalik dari buntung wae. Sekarang apa padilah maulid? Supaya semangat orang maulid. Lo barengin kita di aing digegelan bae. Mawa autan jeung angel bae molor emang aing dia. Saudara, yuk kita bahas. Ini adalah vitamin, multivitamin, suplemen untuk lebih semangat kita menghadiri maulid, saudara. Banyak sekali perkataan ulama-ulama besar. Di antaranya saudara Al-Imam Hasan Basri radhiyallahu anhu, beliau pernah berkata, wadattu law kana li mislu jabalin min jahabin mislu jabali uhudin min jahabin la anfaqtuhu li qiraati maulidir rasul. Aku pengen sekali cek urang nama kaulah hayang sekali. Aku pengen sekali punya emas segede gunung Uhud, akan aku habiskan buat maulid. Imam Sirri As-Saqati, Imam Yafi Al-Yamani juga berkata, apa kata Imam Yafi Al-Yamani? Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan. Siapa saja orangnya yang mengumpulkan sanak saudaranya, kerabatna, tetanggana, dulurna. Man jama'a li maulidin Nabi, karena mau menghadiri maulid Nabi besar Muhammad. Wahayya atau aman disuguhan kadaharan, wa ahla makanan tempatna dihias. Jadi lamun maulid tempat-tempatnya kudu bersih, kudu halus. Maulid tadi aya berit yang kudu sarengit maulid deh. Wa ahla makanan. Kenapa wa ahla makanan? Tempatnya kudu rapi, tempatnya kudu bersih, jung kudu sarengit. Karena di saat asrokol tadi, saudara, hadirlah Rasulullah. Kunaon urang teu ningali. Sebab lamun urang ningali, buta mata urang kabehan. Moal sanggup menatap Rasulullah. Panon poe dieleh ku cahaya Rasulullah. Cek Rasulullah di mana nama beliau diucapkan, apa kata beliau? Ana la asma'u wa ana la anjuru. Aku pasti mendengar dan aku pasti melihat. Luar biasa, saudara. Bahkan di mana seseorang mengumpulkan sanak saudara dan kerabatnya karena diadakan maulid, karena semata-mata mau mengadakan maulid, ya asuhullahu yaumal kiamati, maka Allah akan membangkitkan buat itu orang di hari kiamat nanti. Ma'asiddiqin, dikumpulkan bersama para nabi, para rasul, wasyuhadai, dan bersama orang-orang yang
mati syahid, wassolihin, dan bersama orang-orang yang wa yakunu fi jannatin naim, dan orang tersebut akan ditempatkan oleh Allah di surga naim, yaitu surganya para nabi dan para rasul. Bahkan saudara, Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti pernah berkata, iya kan suplemen supaya orang hadir semangat maulid. Ulah kudu diundang maulid teh. Yum aing mah teh diundang, aing mah erah. Iya maulid nabi urang. Teu kudu diundang, pakai pakaian anu rapi. Karena rek hadir Rasulullah. Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti berkata, ma min baitin aw masjidin aw mahallatin, ma min baitin, ma min masjidin. Saudara, ma min baitin, budak santri dengekeun ya, ma min baitin, aya min setelah ma nabi ngajeerkeun ka isim nakira. Min didinya statusna zaidah, tapi tetap ngamal selayaknya min anu normal. Ejek saha tinggal ku sia budak santri di jurmiah Allah di imrit itu aya, pastina aya di alfiah. Kudu ngaji kudu bener, semangat ngajina, ngukur abring doa. Baburang mah orang NU, mau paham Al-Qur'an jeung hadis lamun teu ngaji ilmu alatna. Wajida bina bin wasib fajarna kiratan kamali baghin min mafat. Coba budak santri modal sia. Ngaji teh alfiah di dieu. Aya kieu alfiah. Ma min baitin aw masjidin aw mahallatin, teu pati-pati aya hiji imah, hiji masjid aw mahallatin atau tempat yang lain. Apakah itu musola, majlis taklim, pondok pesantren, kantor kelurahan, kantor camat, kantor bupati, dan yang lainnya. Quri abihi maulidun nabi, yang bila mana dibacakan maulid nabi kita Muhammad, illa hafatil malaikatu, malaikat Allah turun di langit. Tuh cek Imam Jalaluddin ya, malaikat Allah turun di langit muteran eta jelema anu keur ngayakeun maulid. Jadi ulah sieun di mana maulid eta anu ngajagana malaikat Allah. Rek naon malaikat Allah hadir dina aya perayaan maulid. Fa innahum yusalluna ay fa innahum yastaghfiruna bi ahli dzalikal makan. Eta malaikat jejeritan ka Allah nyuhunkeun hampura. Mudah-mudahan urang kabeh hadieu dihampura dosa urang kabeh hadieu. Sebab yakin ayeuna malaikat jejeritan ka Allah. Cek malaikat, ya Allah ya Rabb, ampunilah dosa-dosana tuh orang-orang kepo anu keur hadir maulid di Masjid Al Jariyah, di Pondok Pesantren Al Jariyah, hampura dosana Gusti kabehan. Anu hadir be doang, anu hadir, anu henteu mah ulah. Kita nemen-nemen teuing. Bahkan saudara, wa idza mata, di mana jelema keur hadir maulid maot, umpama keur hadir maulid maot umpama saking husuna meureun ngajinya mah maulidna ge urang mah pos lesehan jeung mah gepor. Buka rasa aya orai kobra. Dilosor asup ka sarung. Cek manehna waduh CS aing ieu. Pae. Atau ngadenge tadi petasan ketika asraqal, mahalul qiyam. Marhaban ya marhaban. Joget. Datang besan dia masang petasan, udah disunatan dia masang petasan, tahun baru dia masang petasan, karena gembira. Apalagi
surga jaminanana kunaon cek Rasulullah man ahabbani kana ma'ibil orang yang cinta kepadaku maka nanti akan bersama-samaku nanti di surganya Allah Subhanahu wa taala. Eta jelema paena karena kecinta ka Rasulullah berarti akan bersama-sama Rasulullah. Jadi kesimpulanna kumaha? Jelema anu maot nalika maulid surga jaminanana. Maka oleh karena itu saudara, ieu urang masih maulid ieu dulu dieu kabeh ieu. Hayu manfaatkeun. Hayu parai kabeh parai. Wing masih loba acara. Ayeuna naon hikmana maulid? Hikmana maulid mentauladani akhlak Nabi kita Muhammad. Karena Rasulullah kan diutus membawa misi. Apa misi beliau? Innama bu'istu liutammima makarimal. Sesungguhnya aku diutus oleh Allah ke dunia ini untuk menyempurnakan akhlak. Kenapa Islam begitu pesat? Cuma 23 tahun Islam pesat ke seluruh negara. Kunaon? Akhlakul karimah. Rasulullah untuk arogan iyo, untuk neraka, neraka. Hi siapa? Geus neraka bapak moyang nawai. Dirangkul, dinasehatin. Enak budak mabok, nasehatan. Ulah neraka siap. Umpama ieu keur mabok engke, kamu geus sadar tewak gebotkeun. Incak beheungna. Nasehatan. Rasulullah itu diutus oleh Allah ke dunia ini membawa misi. Apa misi beliau? Menyempurnakan akhlak. Jadi urang kudu niru akhlak Rasulullah. Bahkan di dalam Alfiyah pun seorang Ibnu Malik berkata, wa khabarul mahsuri qaddim abada wa ma lana illa tiba'u ahmada wa khabarul mahsuri qaddim abada wa ma lana illa tiba'u ahmada. Mana ya ketua NU ya? Aing nyaho ieu. Biasa NU mah kudu hafal Alfiyah. Lamun ketua NU teu belul Alfiyah ulah jadi ketua NU erakeun aing. Alfiyah. Bisa ngaji, takone. Mana maulid teh mentauladani akhlak Nabi, aing akhlak Nabi tinggal-tinggalkeun. Kemari gara-gara corona ketinggali akhlak Nabi, senyum akhlak Nabi kan dipekep. Leungit ku masker. Kayak ustaz khutbah, giliran khutbah ke musim corona. Mangkaning cuaca ngelekep mangkaning make masker. Dan nafas keluar masuk di keluar deui. Teulilah pingsan ustaz. Jamaah pada birat kasieuna. Cena ustaznya kena corona. Lain kena corona eta mah keracunan jengkol. Repotin atuh dahar jengkol. Akhlak Nabi ketika Nabi mah kalau bertemu seseorang mengucapkan Assalamualaikum, berjabat tangan, senyum, jabat tangan, salaman lah, ini jadi ribet jadinya. Salaman akhlak Nabi lain. Akhlak Nabi kemarin 2 tahun teu meunang. Sieun ketularan corona. Kieu tak selaman. Pan selaman kieu saling tonjok eta, selaman Yahudi tah kitu eta. Jadi kurang diajarkeun supaya pos Yahudi. Ulah kaleungna saling tonjokna ka beungeut kitu tah. Habek malodah pisanan sia. Senyum akhlak Nabi. Pak ya Pak, Nabi mah Pak lamun manggil ka pamajikanna, Nabi ngajarkeun ka urang supaya romantis dalam rumah tangga. Kalau manggil istrina, ya Humairah, wahai perempuan yang kemerah-merahan pipinya. Tuh, mun urang mamah lah, kayak mamah ka urang papa atau mami, papi. Moal dosa ieu sanajan belangsa ke moal. Mami, aya naon papi? Doakeun papi rek ke sawah.
Papi, doaku selalu menyertaimu. Kayak pohon bawa oleh-oleh kesenangan mami. Keong 2 M ya. Kurang menyebut mama, papa, opuan, usima. Bukan duit mah mama, papa. Kudu nama era ulang berpengantin anyar mah neng aa. Lebay. Ale kemam, ale kobo. Ya. Ale kemam apa ale kobo. Emang mama lang nautin. Oleng engkon, ya. Oleng engkon. Pengantin anyar tak. Neng ebis tuh, pengantin anyar ebis. Tuh bangkus boga anak lodak sekalian. Akhlak Nabi yuk kita ikutin, senyum, berjabat tangan. Tak kira mun lelaki jeung lelaki. Awe jeung awewe. Kesempatan deui. Nah ieu mah terlebih nih anak-anak muda hayu akhlak Nabi. Ieu kadang eueuh halalau Gusti. Ayeuna budak-budak ora ieu, lamun geus beboncengan. Aja bebaturan anak lelaki awewe. Mesraana ge kolot. Ieu awewena ieu gadona ieu ngampleh di pundak lalaki. Mengaik teu ningali. Kolotna mereka undangan make motornya. Eta pamajikan salaki. Kolotna eta teh rek undangan emang masa kosana teh ieu. Mana ngaledot na pundak bapana ge naon ceuk bapana geseranna seutik mah. Kadang-kadang pamajikanna ragap di tetoang di tengeuheun ieu. Anak nama itu diantepkeun bae. Ayeuna di dalam berpakaian coba biar rapi, biar sopan. Kita kan dididik biar kayak anak Nabi berpakaian. Enak mah budak ayeuna awewe. Budak umur 17-20 tahun namun pendidikan agama tingali ayeuna pakai pakaian. Kadang-kadang pakai kaos budak umur 3 poe dipakai. Bujal diedan-edankeun ka kitu. Betul-betul mun bujal diedan-edankeun ya artis. Bujalna ge nyerempet. Budak kurang keluar geus apel beduk maksudnya. Pakai celana pondok mulu si mending sia. Tibit di sapingping lawean aya 50-an gocengan ceban. Mun gagaro ngebul ke stiruna. Buru-buru merangsang yang najong. Sopana budak ayeuna make legging. Make legging lamun aya dasar pendidikan agama mah di lapisan ku gamis, ku rok. Tidak apa-apa ieu mah legging beuh bayang legging. Nyomot bae. Ieu kan lain kewajiban guru doang. Lain kewajiban ulama kiai, menteri pendidikan, pemerintah. Kumaha carana membina anak-anak muda biar seperti akhlaknya ajaran Nabi. Kolot nana magahan deui nyontoan indungna tah. Ieu mah anak make legging antepkeun deui. Antepkeun we malah manehna ketularan. Anak make legging ge pantes budak kene, awakna haruras kene. Kolotna. Gua berangkat tuh tahu diri. Awak segede gerobak baso make legging. Terus kodok bancet. Terus itu naik motor Vario kacamata hidung gede buset. Bingkah banget. Sebenarnya mah Agnes kok kepuh ya. Begitu kan cesotik bak. Sebenarnya mah kempes udah pipin koplak. Enak akhlak Nabi juga anak-anak muda ayeuna maafnya di dia mah mudah-mudahan tidak ada di daerah Uing di ditu Masya Allah budak pemuda ilukeun orang barat. Hah? Orang barat pakai anting Pak, ilu-iluan pakai anting. Orang barat pakai anting orang barat. Anting lagi emas. Lah budak lembur hadiah ciki ngeganti. Orang barat pakai tato ngilukeun pakai tato. Orang barat pakai tato awakna bule. Mun pakai tato jelas data. Lah budak lembur awak geseng pakai tato. Mending tato gambar kala jadi mau anu ngerengkol. Ke anting pakai tato cenah anak gaul. Ulin ka mall ke Galuh Mas naik angkot, di jero angkot utah gitu. Emang ngaku bensin angkot utah. Rek asup ka apa sendal dilesotkeun di. Keluar di apa dikerok kena AC. Semua beureum ieu sia hidung kitu. Ka mana ge make anting make tato, lamun Nabi makahan namun manggil man naon umi.
Iya mah mau mungkin mama wah kemana ke pakai tato nyokap kabana bokap ini nak kecap sekanting pakai tato ngomong nyokap bokap mau doang mah dijambak najis. Ayo bangkit anak-anak muda. Kadang-kadang mabok pun naon make mabok mending mabok na mensen mah brandy kobokan baso. Jadi Rasulullah diutus oleh Allah ke dunia ini untuk menyempurnakan akhlak. Yuk kita tiru akhlak Rasulullah, nggak usah jauh-jauh dah. Mulai dari senyum dan berpakaian, sopan santun kita utamakan. Hadirin hadirat yang berbahagia, syarat maulid yang keempat itu adalah wal aklu makan. Jadi yang keempat yang belum kita garap saat ini, karena yang keempat belum kita garap udah disiapin, maka ini sajalah yang bisa AA sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya, kurang dan lebihnya mohon dimaafin. Panitia maafkan saya mau ada harusnya saya mau langsung balik. Saya menawar Anda. Tapi maafin semuanya, ampura saya. Mudah-mudahan apa-apa yang tadi telah saya sampaikan ada manfaatnya, kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an ashabi Rasulillah ajma'in. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu yudafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi sana'an 'alaika kama asnaita 'ala nafsik. Balakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin hatta tarisal arda wa man 'alaiha wa anta khairul warisin. Allahumma inna nastaghfiruka wa nasta'udiuka diyanana wa abdanana wa anfusana wa amwalana wa ahlana wa kulla syai'in a'taitana. Allahumma qadna wa iyahum bika nabika wa amanika wa iyadika wa jiwarika min kulli syaitanin marid wa jabbarin anid wa ji'aimin wa jibakina min syarri kulli syarrin innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma jamilna bil afiyati was salamah wa haqiqna bit taqwa wal istiqamah wa a'idna min mujibatin nadamah bil hali wal mali innaka sami'ud du'a. Wa sallallahu bi jamalika wa jalalika ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim warzuqna kamalal mu'tabi'atul zahiran wa batinan ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin bi fadli subhanallahi rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.